kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram ɛmɛ nɛy. Rɛy wec kä South Sudan, kä duel wal mi cɔal kɛ Referral Hospital, tëëkɛ ciek mi ci nyaat cɛ bath kɛ kɔr gua̱th mi ci wä nyaat mi tekɛ run 30. Ɛn täämɛ cɛ nyaat cɛ jɛ jek rɛy duel wal gua̱th mi tëë rɛy riɛk mi tëë thi̱n lo̱ jɛn cɛ jek lo̱ puɔ̱nydɛ bɛ jɛ. Jɛn ɛn nyaatdɛ naŋ kɛ jɛ decni rɛy wec mi cɔali Leniya County kä Central Equatoria State mëë thaar kiɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ bä. Kɛ pɛndɛ kä jɛn 2023 kiɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ jɛn ɛn danɛ naŋ kɛ gat ɛmɔni. Ɛn Mary Kiden cɛ lar ɣöö nyaatdä mi te kä primary 4 kiɛ te kä P4 rɛy wec kä Juba, cɛ Christmas kɛɛliw kɛnɛ New Year holiday cɛ jɛ lat kɛɛl kɛ nɛy mëë thaar. Ɛn Mary Kiden ɛ jɛ ramdan ɛn la ciek mi tekɛ run 42 ramdan ɛn ca nyaatdɛ ca jɛ naŋ nyaatdɛ mi te run 30 kärɔ̱. Cɛ lat ɣöö kɛ January 9 kiɛ pay 1, cäŋ bɔŋ ni pay 1, cɛ jiɛn ɛn nyaatdɛ ɣöö cɛ wä rɛy kakä. Jɛn gua̱thdan ɔ wa jɛ kɛp thi̱n ɛ decni, cua jɛ cu naŋ, ca ŋäc. Ce̱tkɛ mɛn ca lar Kiden, ci kɛn lar ɣöö ɛn nyamɛ. Ɛn ɣöö ɛn kɛn decni ti̱ti̱, decni ti ku raan la naŋ ɛnɛ, ala kɛn thirbiliɛn, cɛ bi jiäk jɔw cieŋ ɛnɛnɛ. Kɛn nyam, kɛn naŋ. Cu kɛn cu guic ɣöö to i̱ dɔ̱ŋ jiäkni thirbiliɛn, gul kɛn bi̱i̱m ni nyam. Cu kɛn nyam, cu kɛn naŋ ni kä Juba. Gua̱a̱th ɛn cu kɛn yɛn thi̱n, ca gua̱a̱thdan kiɛ duël ɛ ca la̱th thi̱n, ca ŋäc. Mëë ca wä thiec kɛ na kiɛ decni wa thiec kɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn kui̱ nyam cu kɛn lar kui̱ny nɛy ɛ. Lo̱ ca kui̱ny jɛ ɣöö ca naŋ kä Juba kiɛ ca naŋ ni ko ci decni jɛ wä tɔ̱ rɛy duël lo̱ ca guɔ̱ɔ̱rdan tëë thi̱n ko nyam dee lar kap ni yɛ buɔ̱m, kiɛ ca jɛ abduct, nɔmɔ cu tuɔɔk. Cɛ lar ɛn wee ciek cualɛ Kiden min tekɛ run 42 cɛ wee cä nyaatdä cɛ go̱r kɛ kɔr pɛn cop kɛ diɔ̱k cɛn jek. Kɛ cäŋ 9 kä pay 4, cu tekɛ ram mi ciɛ yɔt kä mi doctor kä Juba. Cuɛ jiök ɣöö ca nyaatdu ca jɛ nööŋ duel wal, ɛ lo̱ jɛn ɛ wa lo̱ny puɔ̱nydɛ, ɛ la uterus kiɛ gua̱a̱th dap kädɛ ca lar ɣöö lo̱nyɛ kɛ riɛm. Ɛn gua̱a̱mɔ, cu Leniya kɛnɛ puɔ̱nydɛ ŋäc kɛnɛ ɣöö to mëë ci rɔɔdɛ la̱a̱t kuackɛ gua̱a̱th duundɛ ŋäc kɛnɛ kɛ decni naŋ duundɛ ɣöö ka̱n decni jɛ lat. Cu kɛn cu jiɛɛn, cu kɛn kut nyaatdiɛn. Cu kɛn nyaatdiɛn, cu kɛn ɣöö ka̱n. Kä ram mi kɛn kɛn ŋic ram mi dan ëë ci nyaatdiɛn ci kidnap kiɛ ci naŋ kɛ buɔ̱m. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci kɛn nyam, ci kɛn jek rɛy duel wal kɛ mɛn dan ɛn ci tuɔɔk. Ku kɛn lɛ ciöt ɛn Mary Kiden cɔɔl ɛ kumɛ kiɛ ni ri kɔn lat kɛ thuɔ̱k ɣöö to ɛn nyaatdä nɛmɛ mi tekɛ run 30, ja̱ rɛy duel wal. Cɛ lat ɣöö ɛn ca naŋ ni kä Jubɛ. Mi ca naŋ rɛy wi̱c kä Jubɛ ca go̱o̱r ɣöö tëë gua̱a̱th mi dee wä thi̱n. Duundɛ te rɛy duëël kiɛ duundɛ te cäŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kumɛ derɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ riɛkdan ci tuɔɔk kä nyaatdä. Kuacä mɛn dan ci kɛn lät kä nyaatdä. Kä nyaatdä ŋot ɛ kuɛ. Go̱o̱rɛ kumɛ kä ɣöö derɛ nɛmɛ derɛ jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p derɛ guic kɛ jɛ. Ci ciek ɛmɔ, cɛ nyaatdɛ, cɛ jɛ jek, lo tëë duel wal kä tëë rɛy riɛk kä mɛn dan tëë thi̱n. Nɛmɛ jɛn lɛr dan ca lat, kä ca nyaatdɛ ca jɛ abducted kiɛ ca jɛ kualɛ decni kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ tɛmɛ cɛ jɛ jek kä kum lɛ thiec jɛ ɣöö dee kɛn ŋuɔ̱t dee kɛn kɛ la̱th lät bia tɛm mal.